Bonjour les économistes, bienvenue sur ma chaîne. معكم Madame Eco, professeure d'économie et de gestion. Alors, la vidéo سميتها la bête noire اللي هي l'explication du passage. Vraiment, d'après plusieurs années d'expérience, ديما سبحان الله l'explication du passage هي la principale question qui dérange les élèves. Soit les économistes, Sciences Éco ou là, j'essaie كلشي les élèves كديرونجيهم l'explication du passage, même les meilleurs madame l'explication du passage. Donc je me suis dit pourquoi pas ندير لكم هاد la vidéo خاصة l'explication du passage. Alors حاولت ناخذ لكم un باساج من شاك بارتي ديال البروغرام. يعني حاولت مثلا هذا فيه شوماج ولا بوليتيك مونيتير. لا بوليتيك مونيتير راه فيها شي جوج ولا 3 ديال لي باساج، لانفلاسيون، لا كرواسونس، لا بوليتيك بودجيتير، باش نحاولوا شويه نديروا لو تور ديال لو بروغرام ونديروا شويه لا كوفرتور. Alors, je commence par le premier document, chômage au Maroc en 2018, une baisse qui trompe l'œil. Alors, قبل ما نقرا le document ونقرا le passage, خاصكم تعرفوا وديجا قلتها لكم في la vidéo précédente, c'est que chaque document, chaque texte عنده un fil conducteur. يعني ملي كتقراو خاصكم تقراو وتفهموا لو سونس جينيرال ديال لو دوكيومون فين غادي وعلى اش كيهضر. راه الا ما وصلتوش انكم من لا ليكتور ديالكم تقدروا تفهموا لو تكست ان جينيرال شنو بغى يقول، راه ما غاديش تحسوا بهذاك لو باساج حتى هو شنو بغى يقول. لو باساج سي ان اكستري من ان دوكيومون، يعني انه مرتبط سوا مهم مرتبط باللو كونتوني ديال لو دوكيومون كامل، ومرتبط بالضبط بريسيزيمون سوا من بالجمله اللي قبل منه ولا الجمله اللي موراه. داكوغ، يا اما هو كيشرح شي حاجه اللي جات قبل منه ولا شي حاجه اللي جات موراه كتشرحوا. دونك نتوما خاصكم تقراوه وتربطوه بسوا هذاك الشيء اللي قبل منه ولا اللي موراه على حساب لو دوكيومون اللي عندكم، وخاصكم تفهموا هذاك الشيء اللي فيه لداخل. الا قالوا لي انا مثلا ديجا قلت لكم في واحد لو دوكيومون ديال لي زيكزارسيس ديال لو شانج، لو مارشي دو شانج، منين يقول لكم مثلا لا بيس دو لا فالور دو ديرام، نتوما اوتوماتيكمون ملي غادي تجيو ديروا ليكسبليكاسيون غادي تقولوا لا ديبريسياسيون دو ديرام. منين يقولوا لكم لوغمونطاسيون دي بري نتوما غتقولوا لانفلاسيون، ولا منين يقولوا لانفلاسيون نتوما تقولوا l'augmentation des prix pour montrer. Donc vous changez les mots, vous expliquez les mots pour montrer que vous avez compris. D'accord, donc كتبدلوا لي مو وكتربطوهم بهذاك الشيء اللي كما قلت لكم سواء كاين افون ولا ابري. قليل بزاف فين كيكون لو باساج بوحدو بحال هكا شارح راسو ما مرتبط مع حتى حاجه. الوغ جو كومونس. عندكم هنا دوكيومون سور لو شوماج، غنقرا لو بروميير باراغراف كامل كما قلت لكم باش نشوفوا لو فيل كوندكتور. En 2017 et 2018, le taux de chômage est passé de 10,2% à 9,8% au niveau national. Donc le taux de chômage هبط de 14,7% à 14,2% parmi les citadins, يعني milieu urbain, et de 4% à 3,5% parmi les ruraux. Le repli du taux de chômage est moins lié à la dynamique de l'activité économique qu'au recul du taux d'activité. شنو قلنا؟ le repli يعني تراجع، une baisse اللي عرفها لو طو دو شوماج. حنا هاد لا بيس قبل ما يقولوها لنا هما في لو باساج حنا راه غوبيريناها من الجمله الاولى. داكوغ، الوغ نكمل بعدا. ce dernier a atteint 46,2% en 2018. Plusieurs personnes découragées ne se présentent plus sur le marché du travail. Donc هنا تيشرحوا لنا علاش هذاك لو طو دو شوماج ا ديمينوي، ولكن قالوا لنا لو روبلي. دونك هنا حنا خاصنا هذيك روبلي نبدلوها في ليكسبليكاسيون، نقولوا مثلا لو ريكول ولا لا بيس دو طو دو شوماج مالها est moins lié à la dynamique de l'activité économique. يعني ما مرتبطاش بلا ديناميك de l'activité économique. دونك ما مرتبطاش بلا كرواسونس ايكونوميك. انا غنحيد ديك لا ديناميك دو لاكتيفيتي ايكونوميك وغنقول لا كرواسونس ايكونوميك كو recul du taux d'activité، ولكن مرتبط اكثر بلو recul يعني بالتراجع ديال لو taux d'activité. شنو معنى لو taux d'activité؟ يعني الناس qui sont qui ont l'âge et la capacité du travail ou ils sont des chômeurs. يعني ملي كيكون فوقاش كنحسبوا لواحد chômeur، ملي كيكون
كيقلب على لو طرافاي. الوغ هاد الناس هادو شنو وقع لهم؟ عياو. الوغ كاتبين هنا plusieurs personnes découragées ne se présentent plus sur le marché du travail. عياو من التقلاب سي بون. الوغ شنو داروا؟ صافي جلسوا اون فوا ما كيبقاوش يقلبوا ما كيتحسبوش مع لي شومور. دونك لو طو دو شوماج نقص. هو نورمالمون لوجيكمون خاص لو طو دو شوماج ينقص معاياش مع لاكتيفيتي ايكونوميك مع لا كرواسونس ايكونوميك. طلع لا كرواسونس ينقص لو شوماج وهذا تيتسمى لو شوماج كونجونكتوريل. المشكله خصوصا في المغرب ان الشوماج ديالنا ماشي كونجونكتوريل، عندنا ان شوماج ستركتوريل. واخا طلع لا كرواسونس شويه لو شوماج ما كيهبطش. علاش؟ لان مرتبط بدوطخ غيزون، مرتبط بالناس اللي عندهم دي فورماسيون ودي ديبلوم اللي ما عندهم حتى علاقه بلو مارشي دو طرافاي. هذيك ليناديكواسيون راه سورمون قريتوها. داكوغ. دونك هاد الناس عندهم لو ديبلوم كيبقاو يقلبوا حتى كيعياو على الخدمه. مني ما كيلقاوش ما كيبقاوش يقلبوا. اشنو كيديروا؟ كيمشيو يخدموا في شي اكتيفيتي وحده اخرى ولا يخدموا في شي حاجه ما عندها حتى علاقه مع لو ديبلوم ديالهم. وهادشي راه دايوغ تلاحظوه مالوغوزمون بزاف. دونك كومون اون فا faire pour expliquer هاد لو باساج؟ غادي نقولوا la baisse du taux de chômage، حنا بدلنا لو repli، n'est pas causée par la croissance économique mais par le recul du taux d'activité vu que plusieurs chômeurs هادو اللي سماوهم هما les demandeurs les plusieurs personnes donc هما سماوهم personnes donc انا رجعتهم سميتهم des chômeurs vu que plusieurs chômeurs sont découragés et ne se présentent plus sur le marché du travail ولا نقدروا نقولوا ne cherchent plus du travail. فوالا ما بقاوش محسوبين شومور. هذاك الشيء علاش لو طو دو شوماج نقص. Voilà, donc je passe le deuxième document, liquidité bancaire, le déficit se creuse en 2018. غنعاود نقرا لكم. Au Maroc, le besoin de liquidité des banques s'est véritablement accentué. Donc, on a le marché monétaire où on a une sous-liquidité. Il est établi en moyenne à 69,7 milliards de dirhams, après 40,9 milliards de dirhams en 2017 et se creusant à 72,1 milliards de dirhams en 2019 selon les prévisions de la Banque centrale. Donc le fikra الاولى بعدا c'est que عندنا un très très grave besoin de liquidité, عندنا une sous-liquidité sur le marché. Cette évolution est attribuée tout principalement au repli des réserves internationales nettes. Le repli يعني عاوتاني نفس الكلمه لقيناها تراجع ديال لي ريزيرف انترناسيونال نت. نتوما هنا خص عقلكم يرجع لو كور. لي ريزيرف انترناسيونال نت شنو هما؟ c'est une ressource, c'est une contrepartie de la masse monétaire, c'est une source de création monétaire. donc الا تراجعات يعني غادي تراجع عندنا la quantité de monnaie اللي كاينه en circulation dans l'économie. Alors, repli des réserves internationales nettes qui pourrait être amplifié en cas de dépréciation de dirham. Déjà, كاين le repli, كاين تراجع يعني ناقصين les réserves و au cas où كانت la dépréciation du dirham هاد les réserves غادي يزيدوا ينقصوا. هنا خاصنا نشرحوا علاش. دونك منين غادي توقع لا ديبريسياسيون؟ دونك هما هنا قالوا ديبريسياسيون، حنا ما غاديش نقولوا ديبريسياسيون، حنا غادي نقولوا لا بيس دو لا فالور دو لا موني باش نبينوا باننا فاهمين. لا ديبريسياسيون ولا سي لا بيس دو لا فالور دو ديرام. شنو علاقتها؟ منين قلنا راه ديجا شفناها في دو فيديو، لا فيديو اللي مرتبطه بلو شونج les actions de la politique monétaire à objectif externe ou la vidéo اللي فيها les exercices ديال le marché de change. قلنا بأن la dépréciation du dirham من جهة encourage les exportations، هذه نشوفوها من بعد، ولكن المشكلة الكبيرة أن les importations كيوليو غاليين، كنوليو خصنا نخلصوا بزاف ديال الفلوس باش نحصلوا على les importations. دونك هاد الفلوس شنو هما؟ ce sont des devises، دونك غنوليو نخرجوا الدوفيز بزاف، وهذا علاش لي دوفيز اللي هما اصلا عندنا ناقصين مازال غادي يزيدوا الريسك انهم يزيدوا ينقصوا à cause de la dépréciation. D'accord. Donc شنو نقولوا؟ نقول مثلا vu que les réserves internationales nettes sont en recul، غنبدل هذيك repli، la dépréciation du dirham ou la baisse de la valeur du dirham va aggraver la situation des réserves internationales nettes à cause des importations qui vont devenir plus chères et donc beaucoup de devises vont sortir.
je crois que l'idée est claire. هضرنا بعدا على ان ناقصين لي ريزيرف ربطناهم بلا ديبريسياسيون اللي غادي تزيد دونك تشرحنا هاد لا ديبريسياسيون كيفاش غادي تاثرنا على لي ريزيرف لي زامبورطاسيون غيوليو بلو شير دونك غنخرجوا اكثر ديال لي دوفيز اذا غادي يزيدوا ينقصوا لي دوفيز اكثر. Donc voilà pour ces deux premiers documents. Je passe à un autre. Maroc vers une flexibilité du régime de change. Alors le document طويل ما غاديش نقراه لكم كامل. Je vais chercher le point. فين ما كاين un point غادي نبدا منه. Alors 1 2 3 4 في la 5e ligne. C'est pour cela que Banque el Maghrib envisage d'introduire plus de flexibilité dans le régime afin d'assurer une plus grande continuité dans l'ajustement de l'équilibre extérieur. Les autorités monétaires au Maroc sont conscientes que le taux de change a un impact important sur la compétitivité prix des produits exportés. Une dépression donc l'idée هنايا علاش كتهضر العلاقه donc هنا le titre du document Maroc vers une flexibilité du régime de change يعني في الباراغراف الاول كله اللي ما قريت لكمش دابا راه تيهضروا على ان المغرب قرر يدوز من لو ريجيم دو شانج فيكس لو ريجيم دو شانج فلوطون ودابا غادي يبداو يشرحوا لنا لي كونسيكونس ديال هاد لو باساج هذا وقالوا لنا هنا بانه les autorités monétaires sont conscientes يعني عارفين que le taux de change a un impact important sur la compétitivité prix des produits exportés. هاد الهضره ديجا قلناها ونعاودوها منين كتوقع لا ديبريسياسيون ديال لو درهم لي برودوي ماروكان كيوليو يجيو رخاص للاكستيريور دونك ملي كنقولوا رخاص يعني مقارنه بلي برودوي ديال لي زوتر بيي تيبانوا بانهم رخاص وهذه كتسمى لا كومبيتيتيفيتي بري يعني القدره على المنافسه en ce qui concerne le prix. داكوغ ملي كتجي تشري شي حاجه كتسول عند هذا اللي نورمالمون الا كانت لا ميم كاليتي ولا الا كنتي انت ما مهتمش بلا كاليتي كتشوف ارخصهم وكتشري من عنده. داكوغ دونك هذه هي هنا ليدي ديال لا كومبيتيتيفيتي بري وكنهضروا سورتو على لي اكسبورطاسيون. Le passage. Une dépréciation de la monnaie nationale aura ainsi un effet positif sur cette compétitivité. هذه هي l'idée. أنه إلا وقعت la dépréciation du dirham, la valeur du dirham هبطات les exportations غادي يوليو moins cher وغادي يولي عليهم طلب دونك غادي يوليو plus compétitive. Alors شنو نقولوا في l'explication du passage la dépréciation du dirham ولا نعوضوها نقولوا la baisse de la valeur du dirham va causer la baisse des prix des exportations donc elles deviendront plus compétitives car la demande sur les exportations marocaines va augmenter. Et cela va causer l'augmentation de la demande sur les produits marocains. Voilà, donc les choses زعما صراحة sont claires. قرينا الجملة دونك هنا في هذا لو باساج بالضبط هو مرتبط بالجملة اللي قبل منه. نمشي لان autre document دابا hausse de 12,9% des réserves internationales nettes. Donc, هادشي كله داخل مع la politique monétaire. Alors, je vous lis le premier paragraphe. Les réserves internationales nettes du Maroc ont atteint 250,8 milliards de dirhams au 23 décembre 2016. À cette date, le montant total des interventions de Banque el Maghrib s'est élevé à 15,1 milliards de dirhams, dont la somme de 11 milliards de dirhams injectés sous forme d'avance à 7 jours. S'agissant du taux interbancaire, il reste aligné sur le taux directeur maintenu à 2,25%. شنو داروا في هذا الشيء الاول في هذا البروميير باراغراف هضروا لنا على لي زاكسيون دو لا بوليتيك مونيتير. شنو دارت بنك المغرب؟ دارت لي انجيكسيون يعني انها كتحط الفلوس في لو مارشي à travers les avances à 7 jours où elle a gardé le taux directeur à 2,25% اللي هو un taux qui تعتبر bas. Le plus bas généralement هو 2,25%. Alors le passage, les interventions de BAM يعني هاد les actions اللي يلا هضرنا عليهم لاحظوا الباساج مرتبط هنا بداكشي اللي قبل منه. les interventions alors منين نجيو حنا نشرحوا ما نقولوش les interventions حنا غادي نقولوا les actions اللي هما les injections
d'accord, ou le maintien du taux directeur. Pourrait relancer la croissance économique. Donc هنا خاصنا نفسروا علاش اصلا لا بام دارت هاد لي زاكسيون علاش باش لان le marché ناقص في la liquidité donc pour injecter de la liquidité dans le marché منين le marché غادي يوليو فيه الفلوس les banques غادي يوليو عندهم لي liquidités le taux directeur ناقص يعني غيأثر على les taux d'intérêt débiteurs غادي يكونوا ناقصين هذا شنو غادي يشجع على les crédits ديال الكونسوماسيون وديال l'investissement هاد les deux تيعطيونا augmentation de la demande. L'augmentation de la demande, elle stimule l'investissement ou l'investissement c'est le moteur de la croissance économique. Donc هنا c'est un processus انكم تشرحوا هذه شنو غادي تعطي. D'accord? Donc هنا on est dans le cadre d'une politique monétaire de relance اللي l'objectif ديالها هو la croissance économique. Voilà, donc زعما مع un peu de concentration وكما قلت لكم le fil conducteur وتربطوا le passage soit بداك الشيء اللي قبل منه ولا اللي موراه على حساب le document vraiment غادي تولي تجيكم l'explication سهله. Alors pour expliquer qu'est-ce que je vais dire, les actions de la BAM, نقدر نحل une parenthèse ونقول les injections et le maintien du taux directeur à travers oui, donc et entre parenthèses ou les actions de la BAM à travers les injections et le maintien du taux directeur vont permettre d'améliorer la liquidité des banques et d'avoir des taux d'intérêt bas, ce qui va permettre d'encourager les crédits, de stimuler la demande, crédit entre parenthèses consommation et investissement, ce qui va faire augmenter la demande et donc stimuler l'investissement et stimuler la croissance économique. Voilà. Un autre document, un autre passage, inflation au Maroc, alerte sur le pouvoir d'achat. Alors, le premier paragraphe, je directement le deuxième. La Banque mondiale souligne dans son rapport que les conséquences néfastes d'une inflation élevée risquent de peser lourdement sur les pauvres, qui dépendent principalement des revenus salariaux, des prestations sociales et des pensions. Donc, le paragraphe qui le texte qui على l'inflation. Alerte sur le pouvoir d'achat يعني attention le pouvoir d'achat ديال الناس هو القدره الشرائيه ديالهم كلما كانوا لي بري هابطين الناس كيقدروا يشريو اكثر كلما كانوا لي بري طالعين القدره الشرائيه ديال الناس كتقل داكوغ مثلا ناخذوا شي واحد عنده 100 درهم الا كانوا الاثمنه ناقصين هذيك 100 درهم غتشري له بزاف ديال الحوايج والا كانوا الاثمنه طالعين هذيك 100 درهم غتشري له غير شي حاجه قليله داكوغ alors هنا la Banque mondiale souligne dans son rapport les conséquences néfastes d'une inflation élevée. إلا كانت l'inflation élevée راه غيكونوا عندها des conséquences خايبين على من خصوصا risque de peser lourdement sur les pauvres. Les pauvres شنو عندهم un salaire. D'accord? هذاك لو صالير ديالهم جينيرالمون il est le même ولا كيتزاد بشويه دونك غير كيطلعوا لي بري لي بوفر تيحسوا بالدقه ديال هذوك لي بري كي اوغمونتي داكور لو بوفوار داشا ديالهم كينقص الوغ نمشي نقرا لو باساج لاحظوا راني فهمت قبل ما نقرا لو باساج Un taux d'inflation très élevé entraîne un ralentissement de la croissance économique. كيفاش L'inflation élevée, شنو قلنا علاش كتأثر على le pouvoir d'achat. Le pouvoir d'achat كيأثر على la demande. إلا la demande نقصات automatiquement l'investissement كينقص. منين l'investissement كينقص la croissance économique كتنقص. العكس تماما ديال داكشي اللي قلنا في le passage اللي سبق. Donc comment on va répondre? On va dire que si les prix sont trop élevés, donc l'inflation, cela va peser sur le pouvoir d'achat ou va faire baisser le pouvoir d'achat surtout des pauvres, donc le pouvoir d'achat des pauvres, ce qui va décourager la demande et donc décourager l'investissement et risque de décourager ou de ne pas stimuler la croissance économique. Donc, l'inflation qui est élevée, les prix يطلعوا بزاف باش la croissance économique. Voilà pour ce passage. Alors, je passe à un autre.
document donc 5, croissance économique au Maroc, un meilleur scénario 2017. Alors à titre d'information, les documents راهم مخلطين ما بين GC ou ما بين Sciences Éco. Alors je lis déjà le titre, croissance économique au Maroc, un meilleur scénario pour 2017. Donc 2017 توقعات ولا une idée بأن la croissance غادي تكون مزيانة. La demande intérieure, principal moteur de la croissance économique, est assez largement satisfaite par les importations. Le moteur de la croissance économique قلنا هو la demande. وهنا la demande intérieure يعني la demande ديال les ménages, la demande ديال les administrations, ديال les ISBLM, etc. Comment elle est satisfaite? قالوا لنا بأنها assez largement satisfaite par les importations. Partie كبيره من la demande intérieure اللي تيمكننا من la satisfaction ديالها هما les importations. كنستهلكوا بزاف ديال المواد ولا les produits, les biens qui sont importés de l'extérieur. هذه l'idée الاولى. Cette situation, une situation partie كبيره من la demande intérieure كيفاش كنديروا la satisfaction ديالها بلي importations génère une fuite dans le circuit économique. Fuite يعني الفلوس كيهربوا le circuit économique au profit de l'activité dans le reste du monde. علاش الناس عندنا تحتاجوا دي برودوي بلاصه ما هذوك لي برودوي يستهلكوا دي برودوي ديال المغرب وداك الفلوس اللي غادي يخلصوهم لدي زونتربريز ماروكان ويبقاو الفلوس عندنا في المغرب كيدوروا لنا في لو سيركوي ايكونوميك ديالنا لا كيشريو دي برودوي كي سون امبورتي دونك كيخلصوا شركات اللي كاينين برا. هذه لا فيت فلوس كيهربوا لنا. علاش؟ لاننا كنستهلكوا بزاف ديال لي زامبورطاسيون. دونك هو عاوتاني ان باساج مرتبط بالليدي ولا بلا phrase اللي قبل منه. Alors qu'est-ce qu'on va dire pour expliquer? La demande intérieure qui est le moteur de la croissance économique est satisfaite en grande partie par les importations, ce qui cause une sortie des ressources qui profitent à l'extérieur au lieu de profiter à l'économie nationale. هذه هي الفكرة. فلوس بلاص ما يستافد منهم المغرب استافدوا منهم حنا كيخرجوا يمشيو لعند l'extérieur. Dernier document sur la politique budgétaire, Maroc, projet de la loi de finances 2018. Alors, le paragraphe الأول كله فيه des actions ديال la politique budgétaire. وهنا أنا ديجا قاريه لو دوكيومون etc. C'est une politique budgétaire de relance. يعني ملي تقراو هاد لو باراغراف الاول غادي تلقاو بان تيديروا بلوس d'investissement. دونك هادو لي زاكسيون ديال لا رولانس بلوس d'investissement بانهم كيديروا quelques exonérations من les impôts تيديروا واحد لي طو مشجعين لي بيتيت اي موين انتربريز etc. دونك كلهم هادوك لي زاكسيون اللي كاينين في الباراغراف الاول ديال لا رولانس. ولكن من جاو الباراغراف ولكن قبل ما يكمل في الاخر ديال هذا الباراغراف قالوا en plus, le déficit budgétaire serait de 3% du PIB contre 3,5% en 2017. يعني malgré كاع هاد لي زاكسيون اللي داروا ديال لا رولانس باقي كاين ان اوبجيكتيف اللي هو ان هذيك لو بودجي ديال 2018 كيهدف انه ينقص من لو ديفيسيت بودجيتير. بيان سور ديفيسيت بودجيتير راه حنا هضرنا عليه في لا فيديو ديال لا بوليتيك بودجيتير. قلنا بانه تيسبب لنا لونديتمون وهذاك لونديتمون تيعطينا لي في بول دو نيج تيعطينا لي في ديفيكسيون. دونك هادو رجعوا لهم شوفوهم ضروري تكونوا عارفينهم. دابا عاد نمشيو لو باساج. malgré ces dispositions يعني malgré les actions de relance اللي داروا في الباراغراف اللي قبل pour certains analystes دونك هذا ماشي الرأي ديال كلشي certains analystes ce budget reste prisonnier d'une logique comptable où la maîtrise du déficit budgétaire est prioritaire par rapport à la nécessité de relancer l'économie nationale. بعض les analystes les économistes يشوفوا بأنه malgré هاد لي زاكسيون كاملين بالنسبه لهم راه ما كافيينش حيت تتبقى واحد داك الخوف وديك ليدي ديال انه لو ديفيسيت عندنا كبير خصنا نقصوا منه. بوتيتر كو ما كانش هاد لا كرانت ديال ان لو ديفيسيت راه كتير وخاصنا نقصوا منه هاد لوبجيكتيف ديال نقصوا من لو ديفيسيت كون زادوا في لي انفستيسمون وزادوا في نقصوا في لي زامبو ايتترا باش يشجعوا لا كروسانس ايكونوميك كتر.
Alors, pour expliquer ce passage, qu'est-ce qu'on peut dire? D'après certains analystes, donc pour moi, on doit garder les analystes, l'idée générale, dire quelques analystes dit, les actions du budget 2018 ne sont pas suffisantes pour lancer la croissance économique. Et cela à cause du souci de la baisse du déficit budgétaire. Donc قاعد les actions اللي داروا ما كافيينش علاش لان ما كافيينش pour relancer la croissance économique لان باقي كاين هذاك الخوف وهذاك الهدف ديال اننا نقصوا من le déficit budgétaire. Donc je répète, d'après certains analystes, les actions du budget 2018 ne sont pas suffisantes pour relancer la croissance économique et cela à cause du souci de la baisse du déficit budgétaire de 3,5% à 3%. Voilà, donc j'espère بأن هاد la question problématique بالنسبة لكم تكون وضحات شي شوية هنايا، نكون ساعدتكم ولو غير شوية باش تديفلوبيو هاد لا كاباسيتي وهاد لا كومبيتونس انكم تشرحوا لي باساج. راهم ما صعابش، راه لي باساج كيتحطوا على شي حاجه بحال تيطلبوا لكم شي اكسبليكاسيون ديال شي حاجه في شي بارتي من لو كور، بحال كيطلبوا لكم شي ديفينيسيون ولا يعني شي حاجه اللي نتوما قاريينها وعارفينها، غير كيبغيو تشوفوا لا كاباسيتي ديالكم داناليزي ان تربطوا داكشي اللي قاريين نتوما في لو كور وحافظينه وفاهمينه مع le document مع un enchaînement ديال les idées. ayez toujours l'idée ديال ان خاصني نعرف الفيل كوندكتور ديال لو دوكيومون ونربط لي زيدي مع بعضياتهم. كنتمنى لكم التوفيق، الله يعاونكم والله يوفقكم. الا عجبتكم لا فيديو ديروا لي لايك باش يوصلني لو ميساج ديالكم. الا كتشوفوا لا chaîne pour la première fois, n'oubliez pas de vous abonner, d'activer la cloche et à une prochaine fois Inch'Allah. Merci.